Türk ekonomisiyle ilgili konuşacağım. Türk ekonomisi neden Japonya'dan, Almanya'dan geliyoruz? Adalar ülkesi, birisi de kuzeyde. Yani Türk ekonomisinin Almanya'dan, Japonya'dan, Güney Kore'den geri kalması için eee reel yani gerçek bir sebebi yok. Sanal yani değiştirilebilir ve iyi planlanan, iyi bir stratejiyle %100'e yakın çok kısa zamanda aynı seviyeye ulaşması mümkün olabilir. Bunun için iyi bir strateji, planlama ve program lazım ve de insanlara motive etmek lazım. Yani o motivasyon nasıl olabilir? İşte savaş ruhu yüklemek lazım. Savaş ruhu, yani eskiden insanlar savaşa nasıl teşvik ediliyormuş? İşte nüfus artıyor, otlaklar kısıtlı vesaire. Dolayısıyla termodinamiğin ikinci yasasına da göre bile genişlemeye ihtiyaç var. Ama bugün toprak üretiminde önemli bir pay yok. Dolayısıyla dikey yükseliş, yani bilgi, atom düzeyinde, sifir olsun, elektronik olsun, mekanik üzerinde yani ilişkiler, hava üzerinde olsun, uzay teknolojisi olsun, hava düzeyine büyütme açısından bu şekilde genişlemek önemli. Yani bilgi üretim, önce bilgiyi ele geçirmek, daha sonra bilgi üretim. Çünkü bilgi ele geçirme yetmez. Çünkü insanlar diyor sürekli yeni patentler vesaire, yeni bilgi üretiyor. Siz de ondan daha hızlı üreteceksiniz. Daha hızlı yapacaksın ki entropi yani düşük entropiyi çekip, enerjiyi çekip daha doğrusu finansal açıdan dengeyi sağlayıp bunu halka yansıtabilmek lazım. Bunun için tarihten savaşlardan başlayalım. Yani savaşı çünkü nasıl uyarlayabiliriz? Bunu ikinci bir yönde aktarıyorum. Metehan mesela Çin'i nasıl yenmiş? Nasıl strateji geliştirmiş? Mesela çalan oklar geliştirmiş. Basit bir şey ama organizasyonu sağlıyor. Askeri sistemde onun sistemi getirmiş ve bugün Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, Kara Kuvvetleri de Mete'nin referans alıyor yani kuruluş olarak. Mete'nin ordusu olarak alınıyor. Tarihi işte milattan önce tam hatırlamıyorum. Ondan sonra Cengiz Han yok olma düzeyinden siyasi ilişkileri geliştirerek organize ediyor. Büyük bir güç ve imparatorluk kuruyor. Bu imparatorluk Altın Ordu Devleti, Çin, işte bir sürü çocuklar arasında paylaştırılıyor vesaire. Ama o zamana göre yenilikler getiriyor mesela. Kendi yasalarını koyuyor, yolu buluyor, insanları bir araya getiriyor vesaire. Daha sonra ikinci örnek nerede verebiliriz? Mesela Alparslan 1071 Türk tarihinde önemli. Bu zaferi nasıl kazanmıştır? Anadolu Türklerin kapısına nasıl açılır? Mesela 80 bin orduya karşı 300 bin ağır zırhlı donanımlı bir büyük bir şeye karşı zafer elde ediyor. Nasıl bu zaferi elde ediyorlar? İşte oyuncu birlik, gözlemci birlik geliyor Alparslan. Diyor ki işte düşman bize yaklaşıyor. O da gayet sakin. Biz de onlara yaklaşıyoruz. Yani özgüven, motivasyon meselesi. Bir de altına beyaz kefeni giyiyor ve askeri motive etmek için öncü rol oluyor. Yani hayatını ortaya koyduğu zaman motive oluyor. Yalnızca bu tabii motivasyon yetmez. Başka bir üstünlük var. Mesela Roma ordusu ağır zırh, hızlı hareket edemiyor. Türk ordusu daha hızlı hareket edebilme kabiliyeti. Atlılardan oluşuyor. Hızlı hareket ve dinamizm. Ona bir artı kazanıyor. Motivasyon, yani işsel motivasyon için. Ondan sonra ok. Onların okları daha kısa, ağır. Bu at üstünde defalarca ok atabiliyor. Bu da bir üstünlük sağlıyor. Dolayısıyla savaş büyük bir zaferle kazanılıyor. İkinci Türkler'de 1453 İstanbul Fethi. Mesela 1000 yıldır İstanbul fethedilemiyor. Ama 20 yaşındaki o dinamizm, farklı bakış açısı onun fethini sağlıyor. Nasıl sağlıyor? Yenilik getiriyor mesela. Bizans'ta şöyle bir inanç varmış. Ee, İstanbul işte gemiler karadan yürümediği sürece İstanbul fethedilemez. Bu inancı yıkmak için ne yapıyor? Gemileri karadan yürüyor. Haliç'e indiriyor. 67 tane gemiyi indiriyor ve Türkiye kuruluşunda bile 67 milyar kuruluyor. Bence bunda da bir atıf var. Ancak büyük toplar yani yalnız sen bu değil, dışsal motivasyonu da yapıyor. Yani en büyük topunu döküyor vesaire. Bu da psikolojik üstünlük sağlıyor. Zaten bir de tabii meyvenin olgunlaşma zamanı da girmiş.
her tarafı savuncu vesaire. Ve büyük bir zafer elde edildi. Bu zaferle birlikte Osmanlı zaten süper güç haline geliyor. Bugün işte Mısır fethi var. Mısır'da da o teknoloji üstünlük falan. Yine toplar sayesinde mesela Mısırlılar da toplar almış ama stabil. Çok iyi bir strateji ve akıl kullanarak hareketli toplarla yine bir sarma hareketiyle hiç hesap edemedikleri şeyi tıpkı Hitler'in Fransa'yı işgal etmesi gibi kısa zamanda. Aynı strateji yani. Öngörülemeyen bir şekilde. Mesela o Belçika'yı işgal etmeyi de hesap etmiştir ama bu dağdan yürüyecek, imkansızı yapacaklarını hesap edilmiştir. Majina hakkında da zaten geçmenin yoluna göre siper etmiş Fransızlar. Ama bu zaferi elde etmiş. Mesela Hitler'den önce de Rusya işgal edilmiş ve Hitler de işgal edilmiş. Neden yani? Napolyon bütün Avrupa'yı ezip geçecek bir ordu Almanya'ya almış bilmem ne. Müthiş deha bir adam Rusya'da neden yenilmiyor? Çünkü Rusya yalnızca doğa şartlarına yenilmiyor. Rusya'da 180 tane ayrı bir dil konuşuyor. Bu ayrı bir dil, ayrı bir bakıştır, ayrı bir strateji demektir. Tabii coğrafi şartlar bilmem neler 150 bin, 200 bin ordusuyla gidiyor. Canını bile zor kurtarıyor. Savaşmadan yani. Savaşsak sen düşün. Aynı şekilde büyük zaferler için bu Cebeli Tarık, Cebeli Tarık ismini alan yer var. O Endülüs'e nasıl çıkıyor? Gemilerle çıkıyorlar. Ondan sonra gemileri yaktırıyor. Diyor ki önümüzde son ölümüne bir deniz var arkamızda. Önümüzde ise düşman var. Ya öleceğiz ya kalacağız. Yani. Kaçma fırsatı düşünmüyor yani. Zafer edilmekten başka bir çare bırakmayınca ne oluyor? Zafer kaçınılmaz oluyor ve Müslümanlar 700 yıl orada kalıyor. Daha sonra işte her ölümlü gibi o da oluyor. Çünkü entropi termodinami ikinci yasası genişleyemezsin diye yeni enerji kaynağı aktaramazsan öldürmezsin. Güneş sonrası dünya 3 gün yaşamaz. Çünkü düşük entropinin gelmesi. Vücut değeri 3 gün beslenmesi ölürsün. O bilgi enerji aktaracaksın ki vücut çalışmaya devam etsin. Veya araba düşün, benzin koyacaksın. Veya da buzdolabı düşün, bir enerji vereceksin ki soğutsun. Soğutmak aslında enerji alıyorsun ama almak için bile enerji vermek lazım. Ondan sonra Kurtuluş Savaşı'ndan da bir örnek vereyim. Mesela Balkanlar çok kısa zamanda kaybetmişti. Çeteler, yani 500 idare ettiğin bağımsız küçük küçük gruplara yenilip Balkanları kaybetmişiz. Ama Çanakkale'de süper güçleri durdurmuşuz mesela. Bu da ki şeyi de incelemek lazım. Fedakarlık son çare olabilir. Ortak organize hedef belirleme. Kurtuluş Savaşı öyle. Bugün bile de köylere git hala taşeyenler var. Hiçbir şey yokluk var. Ama ne olmuş? Son kalmış. Müslümanlardan işte hem mesela Hindistan'dan para toplanmış. Bugün İş Bankası onun parasıyla. Rusya'da Anadolu'yu kaptırmak istememiş, yeni şey gelmiş. Dolayısıyla oradan da Müslümanlar silah desteği derken güzel bir akılla İngilizlerin imkansızı dedikleri hemen hemen mesela Yunanistan hiç savaşmadan mesela şeyi teslim almış. Selanik. 12 adaları da öyle beleşten almış. Türkiye'nin 2 tane gemisi olması için vesaire. O geminin imkansızlığıyla nasıl başarılı edildiği bir hikayesi var o gemide. Fransız uçak gemisi nasıl? O da güzel bir şey. Bunu da bir ara anlatayım. Yani dolayısıyla insanları motive etmek lazım. Bir hedef belirlemek lazım. Nedir? Biz en gelişmiş ülke refah seviyesine ulaşacağız. 10 senede. Bir hedefimiz bu. Olmalı. 10 senede mesela ilk 10 ekonomisine gireceğiz. 20 senede 5 ekonomisi. Hem refah olarak 50 bin, 70 bin milli gelir seviyesine ulaşacağız diye bir hedef koyup bunu planlamak lazım. Ve insanlar da eğitim, internet her şey var ya yapamamak için hiçbir sebep yok. Bu şimdi bile uzamasının nasıl olacağını